Амма тек общем алгъан заманда, бусурман умметни алгъан заманда, юртну, элни алгъан заманда намаз адамланы бир этеген зат, бирликге элтеген зат. Намаз, биз намазгъа нечик гьайын этемисек намазны, шо бизин гьай этмеклигибиз англата бизин гележегибизни. Биз намазгъа гьайсызмысакъ, намазны гьайын этмеймисек, шо гёрсетеген затдыр бизин гележегибиз ёкъ экенни. Биз намазны гьайын этемисек, оьзюбюз намазгъа къарсалаймысакъ, шо англата бизин гележегибиз бар экенни. Шо гьакъда айтма сюемен, нечик намаз бирликдир. Аллагьу Таала бизге Къуранда сура тюшюрген, Суратул Фатигьа деп айта, Алгьам. Шону охумасакъ, бизин намазыбыз къабул да болмай. Аллагь шонда бизге уьйретген, нечик Аллагьгъа шюкюр этмеге тарыкъ, нечик Аллагьгъа дуа этмеге тарыкъ, Аллагь уьйретген. Аллагь бизин нечик уьйрете Алгьамда дуа этеген заманда? Игьдина ссыратал мустакъим. Бизин, дей. Гьали мен намаз къыламан, игьдина ссыратал мустакъим деп айтаман. Бизин барибизни, бусурманланы тюз ёлгъа онгар деп айтаман. Игьдина ссыратал мустакъим. Бизин бусурманланы, юртну, элни, умматны тюз ёлгъа онгар деп Аллагь магъа шолай буюра. Игьдини ссырата. Мени тюз ёлгъа тюзле деп айтсам, мени намазым саналмай. Мен барини бусурманланы атындан тилеме тарыкъман. Ийяка наъбуду ва ийяка настаин. Биз, бусурманлар, янгыз Аллагьгъа къуллукъ этебиз, янгыз Аллагьдан тилейбиз деп гьар намазда айтабыз. Шу намазланы къылмакъ, намазланы гьайын этмек, намазланы англамакъ шо умматны бир этеген затдыр. Гьали бугюн бу сагьат Палестинадагъы бу бусурманлагъа этилип турагъан зиян, зулму, къыйынлыкъ не зат саялыдыр? Бусурманлар бир тюгюл экен. Бусурманлар неге бир тюгюл? Бизин ислам динибизни багъанасы намаз, шо намазны гьайын этмейбиз. Биз де, башгъа ердеги бусурманлар да. Бизин умматгъа къарагъыз. Бизде намаз дарсларда аз адам жыйыла, футбольный поледен эсе. Бизде намаз дарсларда аз адам жыйыла, бир ачылгъан тюкенден эсе. Бизде намаз дарсларда аз адам жыйыла, башгъа любой ерни алып къарайыкъ, любой ерни. Ишлейген ерде озокъда адам аз жыйыла, амма тек ашайгъан ерде, ичеген ерде, йыбанагъан ерде бизин халкъ бары да жыйыла. Амма тек элге кёмек этме тарыкъ заманда, динни онгарма тарыкъ заманда биз гёребиз, нечик аз адам къала къала. Шо англата, бугюн бу сагьат биз гьайын этмесек, биз тюз ёлгъа къайтмасакъ, намазларыбызны онгармасакъ, не бизин, не бизден сонг гелегенлени гележеги ёкъ экенни. Шогъар жаваплы болажакъбыз биз де, бизин шу гьалгъа салгъанлар да. Аллагь тавфикъ берсин барибизге де агьамиятлы затны агьамиятлыгъын гёрмеге, сыйлы затны сыйлылыгъын гёрмеге ва сыйламагъа. Ва сыйсыз затланы сыйламакъдан Аллагь бизин сакъласын. Сыйсыз затлар саялы юрегибиз аврумакъдан, сыйсыз затланы сюймекден Аллагь сакъласын, я Аллагь.